Inhliziyo yami iyasazumelene ukuthi asobuye sibandakanye nezothando. Inhliziyo yami iyasazumelene ukuthi asobuye sibandakanye nezothando. Kodwa ukhona lona esengimbonile ngathi uhlukile akafani nabanye, phela simnike uthando naye asibonakalise uthando. Kodwa ukhona lona esengimbonile ngathi uhlukile akafani nabanye, phela simnike ithuba naye asibonakalise uthando. Kodwa khona lona esengimbonile ngathi uhlukile futhi unothando, cela simnike ithuba naye asibonakalise uthando. Ongithi wanothando ngiyacela, lona uhlukile akafani nabanye, cela sinike uthando ithuba lokugcina. Ongithi wanothando ngiyacela, lona uhlukile akafani nabanye, cela sinike uthando ithuba lokugcina. Ikhona into engitshela ukuthi nguye lo, nguye lo, nguye lo, nguye lona, nguye lona wami. Ikhona into engitshela ukuthi nguye lo, nguye lo, nguye lo, nguye lo.